Mo bann ser konpatriot, bonswar. Mo ena leplezir adres mwa a tou bann Morisienn e Morisien a lokazion laniverser nou lindepandans e laniverser nou Repiblik. Se avek emosion e fierte ki nou tou ansam selebre le 12 mars sak lane e fet reisit de nou pei arkansiel. Nou finn ena enn parkour inkrwayab. Depi nou lindepandans, nou tou Morisien, nou finn reyni deryer nou drapo nasional e otour bann valer ki nou tou partaze. Sak fwa ki nou finn konfronte a bann peryod difisil dan nou listwar, nou finn fer prev solidarite ek disiplinn dan nou zefor pou redres lasitiasion. Mo gouvernman finn asire ki sak Morisien trouv so plas dan tou laspe devlopman ki nou pei pe kone. Nou finn osi touletan donn priyorite a bann sekter inportan kouma lasante. Nou pe kontigne investi masivman dan sa sekter la. Nou pe veye aski piblik gagn akse a tretman, medikaman, ziska bann loperasion e bann tes lepli avanse. Nou finn anlev tou kriter laz dan sistem dokter a domisil. Asterla, li ouver a tou dimoun ki ena enn andikap ou ki alite. Sa mezir la finn soulaz boukou dimoun ki dan lapenn. Nou pe kontign investir dan lopital, mediclinic e health centres atraver lil. Nou finn reisi fer tou sa malgre enn kontex internasional bien difisil. Boukou Morisien ki ena fami ek konesans deor kone ki kriz Covid ek lager an Ikrenn finn afekte lekonomi e pouvwar dasa atraver lemond. Moris, malerezman, pa finn epargne. Se pou sa ki gouvernman ti pran bann mezir pou evite ki dimoun perdi travay e ki zot ena mwayin pou viv. Nou finn protez nou popilasion o maximum, me nou finn osi res fidel a vizion ki nou ena pou lavenir nou pei. Moris finn kontigne bouze e finn fer boukou devlopman o nivo infrastriktir atraver pei, parmi ena nouvo sime, pon e biensir metro. E nou tou dakor ki enn pei modern bizin ena enn sistem de transpor prop e efikas. Se pou sa ki devlopman metro pa pou aret la e nou pe osi renouvle nou bann bis. Me dan tou sa, pa bliye ki nou tou ki servi sime bizin montre respe bann izaze e nou bizin pli pridan lor larout. Ou pou rapel, dan mo mesaz Nouvel An, mo ti invit zot tou pran enn rezolision pou ki nou bes nonb daksidan lor larout e ramenn nonb viktim a zero. E mo redir li, nou tou bizin responsab e asir nou sekirite e sekirite nou prosin. Gouvernman, de so kote, finn amenn lalwa pli sever kont bann ki konsom lalkol e kondir, e asterla, nou osi ena mwayin sanksionn bann ki konsom ladrog. An se ki konsern ladrog, nou lalit pe donn bann rezilta bien pozitif. An 2015, kan nou finn koumans fer bann sezi rekor, nou finn trouve a ki pwin mafia ladrog ti vinn pwisan dan nou pei. Aster, nou kapav dir ki nou bann zanfan ena enn meyer proteksion kont sa fleo la. Me nou osi kone ki trafikan e zot konplis, zot res enn menas pou nou sosiete. Se pou sa ki tou dimoun bizin donn enn koudme pou ki nou kapav protez nou lepep. E mwa, avek mo gouvernman, nou pou kontign et san pitie kont trafikan ladrog. Mo bann ser konpatriot, nou tou finn temwagn de bann nouvo fenomenn ki sanzman klimatik pe amene. Nou finn vot enn bidze san presedan pou kontigne konstrir drin atraver pei, sirtou dan bann landrwa ki ena gran risk inondasion. Li bon nou note ki sa bann nouvo infrastriktir la finn efikas pandan bann gro lapli ki nou finn gagne depi koumansman lane. E biensir, ena ankor travay pou fer, e deza ena plizier santie ki finn fini koumanse e dot ki pou koumanse biento. Gouvernman finn osi amenn enn soutien a bann planter kan zot plantasion ti afekte par bann gro lapli. E parey pou bann peser, nou finn kontign ogmant bad weather allowance. Nou tou bizin fer zefor ansam pou reziste a bann lefe sanzman klimatik. E nou tou bizin osi angaz nou pou nou gard nou pei prop. E fek la, resaman, mo'nn lans enn kanpagn de netwayaz nasional pou propte e anbelisman nou pei. Nou ena responsabilite fer tou sa ki posib pou ki nou bann zanfan erit enn pei ki pli ver, prop e akot devlopman fer de manier dirab. Morisienn e Morisien, nou bizin rann nou kont ki dan tou sosiete, atraver lemond, ena bann eleman de divizion e de enn. Moris pa enn eksepsion. Selman, ou bizin res vizilan e zame pa les sa divizion la devlope isi e kre instabilite. Tou sitwayin ena enn drwa pou exprim so lopinion, so bann linkietid ou so mekontantman, me bizin fer li dan enn manier demokratik. Morisienn, Morisien, mo ti dir li dan komansman mo diskour, nou lepep finn ena enn parkour extraordiner. Nou kone ki enn pilie inportan de sa parkour la, se ledikasion. Se pou sa rezon la ki mo gouvernman e mwa ti'nn touletan donn enn latansion spesial a ledikasion. An 2017, sekter ledikasion finn konn bann reform ki finn amenn bann rezilta bien pozitif. An 2018, nou finn etann ledikasion gratwit ziska tersier dan lesekter piblik e nou finn donn boukou led a bann special education needs. Pou mwa, investi dan ledikasion, se investi dan nou bann zanfan e dan lavenir nou pei. Se pou sa ki azordi, mo ena legran plezir anons zot ki nou pe vinn avek enn sistem de grant-in-aid dan pre-primer, akot nou pou invit bann lekol maternel prive partisipe. Nou anvi ek pou nou fer maximum pou ki pre-primer vinn gratwi e nou asir nou ki tou zanfan ant 3 e 5 an gagn sans egal pou al enn lekol pre-primer de kalite. Mwa, mo anvi ki tou zanfan de Larepiblik gagn mem sans. Minister Finans ek Minister Ledikasion pe deza travay lor sa mezir la e li pou koumanse pou larantre skoler 2024. Mo bann ser konpatriot, le 12 mars, se enn lokazion pou ki nou dibout ansam pou non selman sant nou lim nasional, me nou osi ranforsi lamitie, nou lantant e solidarite parmi nou. Mo swet a tou nou bann konpatriot dan Moris, Rodrig, Agalega, Sin Brandon e atraver lemond enn bonn fet de lindepandans e de Larepiblik. Viv Larepiblik de Moris!